Tuliram Ronghang ki corruption hai aphan nangtum ek dui poisa ke kelongji aphan si hadak keklem nangtum ha. Lata Karbi Anglong aphan si Tuliram Ronghang 30,000 hor kejunsi nanglitum ke support ba ha pini Karbi Anglong lo. Ek dui poisa aphan si nanglitum ladak BJP nangtoi drama nangklem ha. Ha? Tuliram Ronghang most corrupt person la nangtoi nanglitum. Chino bo. Komatsi nangthon la nangthaning na. Ha? Ma lo Kumar Singnar ke. Ma, ma, ma. Aji tha, aji tha, aji tha. Tuliram Ronghang. Karbi Anglong damlote eviction kuriji PGR VGR. Di, Bihari along damlote eviction kurire, lahai chini bo nanglitum. Dei, hala Kumar Singnar ma lo, ha? Karbi tate Karbi. Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang lahai photo lang, Baisakhi kuri lahai theklong bo nanglitum. Ha? Lahai Kumar Singnar. Jo, Himanta Biswa Sarma, 12,000 bigha, chini bo nanglitum. Ha? Baba, wedak face. Jo, 95,000 me 30,000 hor. Tuliram Ronghang kejun, lasi kenai ma nanglitum. Mana nanglitum chelale lang, ha? Bang, alang sira wedak.